Duh, karito ke, duh. Oh ya, cocok karito. Iya, bisa juga. Oh, sampai ini ya. Oh, nenekmu ai baine dia tu inda lah. Oh, iya, nenek. Oh, kusanga aku nenek. Oh, ditage-tage na monina aku mala disorong, la nasorong anak dadi sola pa'rapuan rokko Bastem. Apa ditangnga mambela rokko la nanembai tu anna. Iaraka iatu pangulu salu la male rokko, la ma'tete kadadian. Kita bangamo to kamu to matuangku jo Bastem, tu la mpasiinanni inanna, tu jona kadadian, atenanna ulunna. Jadi taissanni sola nasang to. Jadi la lu rokko tongkonan Lebusan, kalena la lili'na Sembang Kada. Ka kita kalena mempopenninanni jong to. Terus mana? Jadi iate tedong la nasorong anak-anak dadian sola to ma'rapu rokko Bastem. Jadi kamu torroan to parengnge', torroan to matuangku jong mai tawa pelisunna ipala. Iatu ulunna sola atena la ma'tete kadadian rokko. Kita kalena mampasiinanni inanna jong. Diparampo lako kita mintu' torroan ambe' sia torroan indo' lan te lili'na kantong kuan te. Kumua iate disorong tama lili'na Sembang Kada, la kuasso kumua iatu ate sola iatu tedong, ulunna la lu tama tongkonan Lebusan. Malute disa'bu a'pa' borongna langi', napoganna' liman bulan Lebusan pekondoran. Kombai la kuosso'mo kumua iate kakanti Sembang Kada ke'de' lammai Lebusan. Bettu ri Lebusan pobaine patuju, lahirlah Kabumbuk digelar Ne' Seropindan. Ne' Seropindan sibali Kude' undadian annan taun, tittin ri Lebusan, sikona te Tutungngarang, kutolepa tittin lan Lebusan, sikona te Tungngarang, disanga tittin. Sanda sipi' lu tama ulu wai, natoe Profesor Randanan. Jadi iate tau sola dua, tania to senga'. To pa'ke'de' lan mai tongkonan Lebusan. Jadi iate anakna te Tutungngarang do penduan tama Lebusan. Kemudian saudara dengan Pance ke Bolu, lahirkan Bobo, Balimbing Kalua' di Bolu. Kemudian Kalombo ke tongkonan Baraba, jadi parengnge' di Baraba. Kuan ke Pangi. Kutetei do sule jomai tittin, tittin sibalu pasulun. Sibali iate kami sau' basse sara tempe, sibali sampu bisa kanni. Jadi tittin na pasulun sisampu bisa. Lahirlah Katti. Kutete jomai Polo Tondok, Katti sibali kamma. Orang anak dari Apun dan Silo. Apun, inde mai napokada to dikua Ponggorongan. Lahirlah Camma, Apun lahirkan Camma, Tittin lahirkan Katti, sibalu sampu pisau ni sule. Jadi, dari Polo Tondok, Camma dengan Katti sampu bisa, sibali sampu bisa sule, nokoi batu papan lan tongkonan Lebusan. Katti lahirkan Sumbu. Inilah anak pertama orang tua dari almarhumah sekarang yang dipanggil Sumbu dan juga sekaligus dulu sebagai sembangkada. Kemudian lahirlah almarhumah ini adalah anak terakhir dari Sumbu. Jadi ko susimo to, kumua, la kutolepa kumua, iate ulunna sola tena la dipetutun tama tongkonan Lebusan. Kolo'pa to, kimanen, pasirundunan ni. Mudah-mudahan la silangi, siapa dipokada kusanga, susimo to. Kurre sumanga'. Pwede ba, pwede? Tolo totong pokoi kong. Saya kasih kok. Iya, ada satu. Bisa dibawa ke Gua Ria. Tidak, salah. Bisa dibawa ke rumah dulu. Yang mau ke jam 12 sebentar, jam 12. Iya. Kasih dulu. Ada yang sudah datang, padahal sudah datang. Kasihan nanti sudah sedikit, kosong gitu. Ada, ada, itu sudah ganti ke orang lain. Tangan. Oke. Tahan ya, tahan. Sekali lagi, tahan. Sini. Lagi, satu, dua. Tahan, tahan, belum. Settingan. Sekali lagi, sekali lagi. Satu, dua. Video. Tunggu, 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 tunggu. Lagi, lagi. Lihat saya, lihat saya, satu. Satu, dua.